Obwansu bw'omugusi. Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Vyake gima omwanchi omurigelia bigitasene kya Ndizi TV ne mambingi na gitokumira na somoro beli bwensa kya bona mambia no gosemera kwananga kwa beire gokubo kabuya no gendeta kwerobelia asobo chaka litkolia go. Good morning vokabuka so meyo morobeli bwensa kya bona mambia lindeta bitokumanya asobo agale alebete kakolekana kula chinga kitobete togotigana abolit koligoro goika emambia yabona igana wasemkanga nuko kitebuya balimo aberimo goikirana aseke bagona bogotomanya wanyambono kenda kwerobeli omwanchi omuriele na bogotomanya wanyambonole ase pare linde goikirana aseke bagokya gona bogosangana intwe ase mambia yabona iga ekerere litkoria jumano omwanchi omuriele niyo tokumulikira amangana alengete obochenu ase mambia bona igatara chiko batogosanga ne nutritionist korwa asenya gitaleli ya bosongo Nancy Nyaboke uyora beka gotumanya amange igoro yendagira musipati oyubwa eternity nabo igori okobongya ndagira kiri abwenerete kolego manchi muri koraga ense ya mone nusu nabeka gosanga intwe ase obweme sayingana intu manchi muri elia so asensemeri mitandao Ndizi TV News digital Facebook YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net enamba itesi 0792192834 pini location yago litrene Kerubo Frida nolio kaneke buna chibicha nelio gidi agokira soli asinjira ya bene nere nyanchama Abigail Nanchi nkoro kwa job ma angi kolendo mwanchu mwali Ndizi TV ngoturanda sumuti mokomoke kulendo ntobeto kuirana na ukomanya amanga na gusanga naye asinjira chibwagare. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba. Akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe gatasini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Mwanchumurelia Ndizi TV wakire buya soa imejo moroberio wensa kikikugulinga mariukiaya abeire gagosoa ase embeo manyanga umoroberio wensa kia obeire gogo chaka ase gotroyomo turababere tobeto koba libwa elimori urerero
itukuliti chikabere chitariki nemerongo ebere nainya matukanda takominyoka kegima ase igo mwantumuriria Ndizi TV erobe ibene ase okwena kinga kwabeire gugo chaka lichiko liarero amashabiki ito kunwa ase county ya Kisii ebunge ya kitutu chache South kitutu chache North ebunge lia yanyalibali masa banyalibali chache umachoge chache umachoge borabu mwensi so asomoroberio wensa ki bonchalia bose bonchali ensemeria yabo basi South Mugirango mwensi ko bane bene ase emambi ya abono tugomba gase county area ya Nyamira ntugwata mashabiko rwa ase bunge area ya borabu kitutu masaba North Mugirango West Mugirango mwensi so image yomoroberio wensa kia ase emambi ya abono tukomboka county kitonjo kana ine county ya Homa Bay county ya Migori county ya Kisumu Kericho Bomet mwensi so ase umoroberio wensa kia tomanyinga ngayondra toto bwati ya korwa aende ngakimambi yao ya beire tukwamboka wika ase chikaunti buna county area ya Nakuru nduriko batika maiga so asomoroberio wensa kia county ya Nairobi oigo so asomoroberio wensa kia ase emambi ya abono tukwamboka ase chinse chile chisi kwense ense ya America asuma tengo murai wense Dr. William Ruto nganda tawikirana ege ikarogia unga ikarokoleta amo abaraibe chinse ao ime naisiko yorogongo rua Africa mwensi so asomoroberio wensa kia chinse chile cha Canada ntugwate chinse boigo kuna ense ya Qatar kurwa somo chuma nino Doha Qatar ndubwate amashabiki aityo kurwa ase ensemo ejo asigo mwanchumurene TV tumanyinga yele tubwate kurwa apo ginje utumanyia ngwetera asumtanda to Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News na wetera asumtanda to www.ndizitv.net na boigo namba SMS 0792928834 sanganintwe asenchira yabene emambi yabono ni matinga andake mbale bande tukwali ni abana babo asengencho yokogenda aseskuru boigo menterio gi ase TV yao elinde uri oraire nere abe gako iwan turi kubatika maiga ntunde ntangani etokumulekera ayabe gako ena kigwa intunda kabere twaswa ase amagazeti entunda yazo toba tukumulekera utusto tukusanga nomogenejo ase mambia bono tukuli alero una botambe nobo chenu atondo mwantumurera Ndizi TV una botambe utaracha kalituko nigotoko batwara soma lingana lya Nyasaye ekibungo kilituko bunage koletwa sore nomurubiryo wensakia agosoma kweli tukoli alero nigokora gukorwa asegetabu ya Isaya ekebungo kemerongo ene nemo wasoma kwaye waikumi asayo timoiroka injenigo inde amonainwe timoichana injeninche Nyasaye oino nimbabeke chinguru mbakonye nimbasire nokoboko kwane koboronge bwane ekyo nekebungo kelituko unakialetirwa sore nomurubiryo wensakia Mancho molya Ndizi TV kumanyi buna botambe utaraba bobosoma lingana Nyasaye ne bwende tekwara bagwa kokuliya lingana limwamu kwa manyanga ekerenga kigetabu ekenkereke kikwara asoma ebibungo bire korumaega wikera ekerwota wikera sike bunge kyo naliyo komanyanga ninki kelinya Nyasaye aligetie bosanga na begenwa lingana limwamu tebanga Nyasaye okwenekereria aba Israeli nigo ale amo na barabwe Musari mutagane tebanga inche inwe ebisinka na chinse chire angene nyancha mukire kiri montegerere tigaba abantu bebisaku banyore chinguru chinya tigaba suke ngocha ange bakwane tochi amo toike ange ase ekina ekebunge tuchakuna kurwa isano na isato wika ikonote banga korende inwe aba Israeli abasomba bane inwe abantu ba Yakobo na chorete inwe nigo mure abaroreria
obose abale muri abororeria rwa Ibrahim Omusani one nimba nigo nabaruseti ko rwa ase chinsinyo chiense nkabarangeria ko rwa ase chinsinyo chire aremono nkabatebya inwe n'abasomba bane nabacholire timbange chi asayo timoyiroka inche nigo ende amona inwe timoyichana inche ninche nyasaye oino nimba beke chinguru mbakonye nimba sire nokoboko wokolia kuburunge mwanchu morelia Ondizi TV ebuku ya nyasaye bosiringa nyasaye abeto tumanyinga ase balia tu abeta gochorwa na nyasaye balia muabeire muko mwegena ngate toboti nero igati kumanya sana sai ukumanya pero kumwegena libona ukumanya nabo ekero kwabeire goko mutamera niga arure iranga nigo arabe gakoba naye tokobanga gokobwa tokoba oyole no muichano asenge nju nyasaye niga arabe okubeka chingu asigo chinga kitirioro chinga kwabeire goko irana maiga mutamere nyasaye nigo arabe gakwa chingu na niga arabe gakotara naye asigo nakugo semelinko ba imambi abano mwanchu muri Ondizi TV natumutamere nyasaye nabo igo tobe tugutara amonere nere urabe gagoturwandira nere urabe gagutara na injwe wakirebuya abakirebuya jam nakimambia ere mambia nendo chingambiyere nabo kirebuya ere buya kigima sindo chinga umuregwense Dr. William Ruto yenda tubikirana asige karokia unga abantu makanga nobosie tiko toretera ege karokia United Nations Governance na gochimutunko batabukerinde murubiri gwenza kikogendrete kolende nige kaduro chenga kyabero kiro nabara ya bange pense kolen no nyanigo nigo liberal tikete maga enzi tu yakenya liberal ngana tukina na hotira kigima kabisa kolen twele tole ni tuko liho chenu kigima no matenga ekero umo subata bela ko batrania ebinto bira uchaka osaba kuboka butuko batebini bwetendi kibando chinsambe ande ne season yaliyo ko gasobori osinyunga nkingo parabose omwana osaba gasi omwana osaba oboka butoda binga nge soda mwana kerago saba ko ikaiwe ana saba ikai kibando chinsambe butuko gati oikaiwe eno chenga naba sobati bakwebisase abana ya by the way omwana osabire kanya ko bogori obori to manye style omwana agusabe bindo omwana ono mate awone wangole omanjo morelia Ondizi TV tabategera tensa kimambia bodo nindigetigo toriwa amanda tata oenda asa chamuli chimwa twali bagalia bene akartogo sabe bindebi muri go chimwa tamwacha gotambira ngao nabasibati bakwebise gosali marayia kwanye kiare byanki atali go sabere bindebi nkera bogo ijo mwana oli mwana nero ko gani actually tariere no mwana kolendo mate nigo konyoranga gwetera ambaro abono nkoranga bago okay na enyo mwana gakare gusaba ne ndoli ndo maite asenge njore nde bande baitunto kolende onye gakare gusaba ne mbali bago saba yeterelie una barabia yeterelie kwanyoranga batekere kwibisa sego solime ba bago saba kike ndo mwana talikoli una kirike Konya kanyara bedo musubati bwatrente style yara omole nyombali ali amarabali ngakyaro mutali bazanga tali mwana osabiki kereke ngakebekera kogoro nechibesa kereke na mogo complain lakini musubati andali girige na guseli tobolia nyagwati abo aruto go complain tobori tigali aye lakini engokero tasaba engokero to mwagera sabira ai witali chips ne ngoko
Ase kuri n'umwanci umurori ya Ndizi TV nabo kwanda gusangana inte mambi yabono ane mono igoro asinge ncuma tingi mambi yabono igotaka tukumurikira ane mono igoro y'uburendi ose injira umusubata kwenete kwirinda kinga kiri abereka kwigwatirani abo yongate kinga kiri akogonkya igo umurori ya Ndizi TV nabo kwanda gusangana inte mambi yabono ane mono igoro yechimbwa cy'abasubati na kibao cha baba gonchuria nabo experience ya nkiri kieke nyakoro musacha no musubati mbikono mangana kia yakorete makabanga na yogo ichani ya kegima mangana kia yotabe gokwiba ando chikaba tugusanga no mugeni tekerera be gekoraga ense ya mone nusu ndabe toko banyometekera bana bakwibura ro kwigunga bayiborete babwate chikiro chinyinge ndachikoligeria sense meyo ningigera abana bo nabo bayiborwe andongo nyororo bale mbaroro bale underweight babwate chikiro chinge ndo chikaba tokoligeria endagererio musubati abwenete kolia akera ibwa terenity linda kwane kyangata chikoba kakonyoro umwana ore monene mono gosoro mokake mate chindagira na chiro chiongo changia chire basubati mbaroro konyora ngabanchite koli maybe chindagira chibwata mafutoka igonto chikoba tokoligeria a balanced diet umusubati ubwa terenity abwenete kolia na bayigo musubati uri okobongia ndagira kili abwenete kolia linda ene kingango sokyara mabere aisaina kulende Frida ngo tabinga ankero musubati abere kwigwatirani inga kigo chabe ntambe kigima ndiri kwabere batebunga bono bere gakobe kwa asali akwibulira aganya isika omusata ali ekero kuganya diango tenga Frida nejinga kijo chaba chintambe kigima ubotara gwai kaisiko kwara gwanywe soda kwama woncho kanana ukaneti kwego bado nabo muganyete mateni matenga lero abantu nje bakuma batumika ilinde kumanyanga umwana garabo moroso muziki igo ukumanyanga no mumoroso muziki taligendo kyabe shida lero ono igendo muntu kwanyanga linga na teburuya asikolende ekero mwana yabere akwiburwa timatinga ngo cyo koromo ko kantu hakonyo kabisa asikolende nimatinga tinga kichiri cyo kwiba mwana musubata bere ko gwaterani netinga kichiro cyaba chinkonkigima asinkiri kyageranga kinga kichina kire delicate sana asikolende tokuba nechinga kichire chingi yakigima nabo igona kitoko ni umurigeli Ndizi TV boyiko abe gakuba maiso kigima elinde abe gakwimanya amange ase emambi isha abono yona bali bwa trend bone mambi abono iganto betoko baseme na ino basacha bali matekero musubati yako bogoli obuli tokanyaranga abasacha ngumutigera bale enseme yere bwika nero byana nekera ko genda gari ya se clinic bagenda nere so that umanya ngakyabonete kolendo musubati uri anekera iboirwe au sekero mwana iboirwe ne bonete nende bagenda nere e clinic so that bamanyanga ke bakolendo umwana uri ere uya kigima kolina manga bera kwa nikiko imenisyo rogongoro gusi azumo sacho yomo aserieta Dan Faza mugire kurwa sasa location ya Bonyando igotoka ime ye ward ya Bugyakumu ebunge ya Bonchari nigo abeire gakorera obokonyi eyemaiga yamateya kumwatanana nere eyemaiga yogosagano nebibago ime ya Nakuru wigakore mara umwaka o 2017 omonginoye nigabete kunganya na kumutiga asimama umwabo amoretete omuchi o Nyamataro ase wekera bono aligeti ko bagagosirwa linde ko bagakogendra n'ubugima bwaye yango turarongo nkero boturobete roko enekiwa kakinale ko saba yo bwato kuboyu wete saudie angonye ekenekerero kyobokonyi korwa Sedan Vas Mugire uyuru muiborwa bwe sublocation ya Bonyando iyo gutuka imeje bunge ya Bonchari gusangane gataseni Ndizi TV ni gakwerera omuchakano bwokore marakwaye na metna kuru naling igazio konjigari mabiyinkale kubukante itokade gase nanyore bango bikangita bonde tiriko nyala gutara
kutanda chitule chimwaro na ntikyo kanginyole tine chuma pangakite kanga kumuse kurabu nange ngitali tima itima moliga se kakole wike manga myako chago kwa kana kwa na para police toli boja myako te butwa ko nyortule ubete sabuto kwembuto kwenya kitali beti kona kuru maega yogoika asatali kwenyara abana bamwabo omongino ye nabo igoma mumwabo nigo bairete gitambo kino gyokumwatana nako bare nabarabwo one kiro mogungwa ikuna na chakitali kuimbukande nyomba kasita yo na butiru akabwata gatamana abana babiri jetwanya kukosa na barabupi otatiga bona mama timeti muna bagambe timbali ko chokondo na nana bakabona bakubwate amagana mama mbanya gocha bona mama chitaka lutanda kira konga pakachirana chiko njangira changira nali gukwana nagati y'abasamaria ime ya Nyamataro niga lete tuga igana ngina aja kumubeka gaiga naba kanete chibesa somwa komugima kurumo tenyosta gwabere ne tuga igemetienyi ene olwabungina naba olete bakabono iga twagumanya kia chiete awateba ng'umwana we tutiga mokojo nyo gukwotiga chiaku korengana n'obugima bw'obulemeru omusacho yoiga amenyerete nigo abasamaria babeire bakumusira ase bakunyara gonde umunabiasara iga Nyamataro asitoko na okoro bonchuryo bokoboke ngakie yemo nabo twanyorete nga umungwana oreturwa iga obekirwa se nyombera iga okoro kumogire naenda kuna gutukira jisturi aikaranstaro tokaireka komorora twaza konyoranga nigare uyubuko gania tari konyara gutara tari konyara gutenena igagusukira jisturi mungwando uyumugire twaje tukanyora karaiga ono tukaba toko mubulia gutaima mumwa mukombora tega igamenyo ekintanya kumutumira kintu nonye kwenda achandu ntoko garaki toko makonyo chio kegera juta konya kwenda ni studio chibakarugarali abeko begas bono nigo baruro kubole guchese serikali abarai nabo igabasamaria banyare komokonya anyare konyora okugweniwa elio anyare kuirana asemiremo yae yo kwirigeria yakira rituko simbaratu sugete saudi gagitaru wanjongo nyigagi bono ni ntwe kubolinga abantu baminto abali morakunwe chinkoro cheino nabo muro mu muroyo ndi mumanyo kubania bwate gwete diogit bosondoje kaki mongonye mbwene kwanza gintekene mbwene na mongwe kodegas giko ripoteria egetaseni kia unambeye Mukiandizi TV kurwa somu chunyo Mataro uyu kutoka imeye bunge ya kitutu cha Sauti imeye kaunti ya Kisii ilitira na inkuru kwa Dipon asanya right ne korwa kia mabira kigima mwancho murigeria andonse sogende tugotubwatie mambia bono nyukobwate no moyo bukobwa anabo ogoikira omogako yasirita Danvas Mugire lindobe gokumusira nerabe gakwegenderia ase obuguma bwaye kulinde togasemia eamate emambia bona igam onyo yo minobere gakonyorwa nugwa kwateri buya mwaba mogotama mwaba mokumutiga hewe no muntu renge buyore kwerigerie kulinda akabakago sagano ase kulinde bona iga nigo atari kwenyare go nere biye amate yae yabage kumuikanye rinde kwene kinere ngororari na mwanya bantare kero muntu arenge buya nigo ari kurwa ogosira sinje na bwatiki barua akabaga kubasira kinge kimukoranga numuyare mukamenya nere kulinde bono bega kulemara koro yo kwichani frida nekero mukungo ya gutama akare guringa obera gusaga ngatari gutara naini arori ngani gara chikoba umusibo asare nigo ningana to kuba tukokikelie mambi ya bono ebwenderete abantu babawantana kinga gichingi yana buga kinga gisirikire ecyogororo kima binere ntira bene turabe toko ene king anko gentra turi asinge njo gwetera ase utamu muntu nakonyoranga obera utwara birenga bibinde bitali ebya anabo igonto abeto kubulia ya materie muncho kanaine abaswana nagatina boye kumusia na kwene kinga nonyanga ni
ndo chinga na bwenderte abega kuri no ne kiro keria gyugotara ne kuri kuma wheelchair singe gyugotara ni chistu itari yendo kere ekioro embulira abasago tute kuma twera isikali igo na bwenderte abe gago siro bene atukubulinga abasamaria na bantu bali no kuganyo kuya baba weso kibene na kurwa ogusira ase abe nkorra tole maybe sometimes abasubati gosekero montanyo metengonyora turenga abasubati nabo bagutama batina nyakorera si nyina umuntu akumutiga egekora kyo gwichane kero koranga no nyima mwabo achitaka mukombo ere nyumba likari kumuiranga sobo abega kumulinda gari ne koro kyo gwichane kigima kurende nyigo tokoba tokugoria abale no kubone byaba kumusira. Okay. Ya mateye makuru asensemelie irianyi eye gutoka ime ya Kyogora sebunge nyalibali chache niko babiri bakogokera obokonyi bwaye Okengo Nyambane uyo bakanira ebili ya mochari yo mwanchobo uyo beteka gusira ase kakyogwetania omotenyi oyomo bana niko barachikoba bakurusia omwanchobo asengendo nabo igokomoenia askulinde bagokera obokonyi bwa Nyambane uyo bagakorwa kishiringi chiribu emye ya mone 30 eligokora ebiri ya mochari magega yogo chandika asegeka kyomotenyi oyomo na gwetanya asokoborwa enibo yokomorusia omwanchobo asengendu ya kisete chingarufaro kubwatekana nebili eyo yabete nyinge eyerete barobugo sinyogwakana ni gobono amateyemo kurwa irianyi ime ya Kyogoro yanyolire omwese asomosamalia umuya aselieta Okengo Nyambane wasanania na kurbarwera chibesechyo asebono baikia omwanchobo asengeyo komwenia abo angyo asebono bakire mbuyamono biyamono mugambi uyu itu uturusiria sako mugaki twaminyogete tukaminyoka tutari kurara biyamono gaki umugambi uyu Okengo gaki biyamono tiganya samo seseni ntwa igure biya naendera nene soyo minto Okengo ebinta kolire igakorie mna abaga kaikumbari yakora naende sama biraye ntwa tokumosabira se kinyoreke kia irianyi utamba nyasamo seseni bachandika sana lakini nyasayo itono yobo kumya otokoleira amangana manene wetera so mugambi ito Okengo Nyambane tokoira ringambi yamono imbiyamono ta twakoboreti ogatokonya twanyorera omusamaria nyasaa moretire konye twaterire kegima lakini nyasaa agakorege konekia ayo omusamaria agaeta buno omusamaria orio etetari akanyora so omonto orio itetwa akamokonya akamonya gitari no Okengo na baetetaiga nera agakora egekone kerigitari gocha kunyarikana ni gobono banyarire koerera emechando babiri bagwetera engaki bakugania obokonyi gwetera ase chiabisi ao abagambia banene konye twasoiro ojo bisi cyabo batungaine toiko bataseria bono konye twatangangire lakini nyasaye akaigoro murango aye ntweta cyo bisi ao akurigyo obokonyi saba isimiwa korere bokonyi mtobonyoreti lakini asengencho yo Okengo Nyambane otokonyire gwetera obokonyi bwaye Okengo niganyara kurwa chishiringi chiribu emya eyemo na 30 ase chianyara kubakonya kegima birigo yarenge 1123,550 mbari nayo ebiri ya mocheri yarengo ekero mubero bataetwo utigari tororo nandi konye yatirire ngare nangakona mugambi agantebi aina arongo kora within today ibuna narweta igana korendo nka 30 minutes ntaraika bosongo nkonyora esimie gocha bono ngento keroro irana gochi muchioria batei bapuripe mambarusi omoncho bari senkendu nona irene tegocha chibesa na bantu merete 130,000 ni gobono abanyakinyora abo balia eira yogocha kumubwatesi Okengo ase oborai bonde bwensi araganie ase boigo bagania agendre no moyo yubo gwancha ase boigo bateba egati yalia abeire gakubakonya ase ensemeyo bibiro bieto okaturuserio mumura omyanya gitari bwango ega nkwamurendaka rero ikamna tugukwana irianyi mata ari umusikinare konyoro kwamenya matepi twaligirio bakonyi kurubura yano cionsi yakore yasinyira kirero iga nyasaye na tororokanira nkwamwigika enderete gotebia abantu bakongo kiagera yakora achencherende yonse
na intu ntogokonye ebionsi gwakorire wakonye omumurori bwe pigipigi nande no gweta abande mbaro baumiete kabisa bare chinyagitaria batarakonyeka naro barore bakonye atore megago kende jonsi kiliuraku uraburi omanene tugwakira ngambi ya mona sinjo no tore mega kurubono mpaka itukuri gocha kwano simba atebe mbiya mono ase ibi byonsi koranja gotokonye kiyo gotokonya ntunto kobukana lakini twatebire utamba junction twatebire nga omugambi nerekere gento kuripoteria Egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Mumanyi Mwanchumulia Ndizi TV negetambukiro ekia anemonekero murai akobaga kurwa obosirwa kunga bunuko nigoma tetinga kiseria chobokongo okonyoranga njiri gwaka hodi okonyoranga nonyanga naba mjibali babera otumeka kibesa kiabane mono ase okolenda omuntu nyaka bwatuburire for example se obeire ni ngane oshaba ya koba umusigo omone kulendekera bera kurubusira uko negetambukiro kere ekia okay tali raisi okonyoranga abarai bagwesoke baba bagusira abantu mo especially kera batara bagosoa abisi agantoro chinga Okianga nyamba no beri kagweso kyane na sensemeria kyogoro taliritanga ntomorere kagusira chinka na abakagusira omwana boda bodo yo moyo beteka konyora mbasika no bwiparo sinyitu wakane ibili ya nyagitali nabone igana beteka usire ya mateyo yo wanchobo beri gakoba asinke ndo asika kyumutinyo yo mwene gatambukire kiyete tokorora ngam abasamaria bayabagweso kyana boyo gusira chinka igitambukiro kire ekia abo igoni gotoko batukurwa ogo natuga nyobo murai tuganya obego tware kirenga cyuburai ari asole kikwabero konyoranga abantu bari baganikiye obusirwa no wendete obe gokubasira mato basa kurigelinga inkingo chikonyora matenga tingo kichinde na bakonyora amaseni yande ayora abiga okonya nonyanga tari abikara cyo okonya arati okonya wikiranga nonyanga nenkayao akonye eyamate yao nabantu obonse asigone wendete toto kwena kinga twabero tugutwara omwoyo oromura bukigima namono ase obosira abare tore nabarago nyerebiya kegima Por el número de Dr. William Bruto ni gandate ko kirana ase egikaro kya unga egikaro kya ni asomochie omonene o New York City ense ya America kagosanga nababwata naboigo abare kurwa se chinse au kurwa ase chingongo chionsi chiense nigomore wense Dr. William Bruto abete gakoboria obwasi ukobaroro anemono chingicho kwa makabesa nabo igukubwatera na ase gukora emechando ekoretwa nokuburwa kubulendi nabo igo ogonjuriya kwerire tango turarango na kyoroboto rurwa bete roko enekiwa Omorai wense Dr. William Ruto nigabaga wikirana egeikaro gya United Nations General Assembly egeikaro kyaliganiri ase omochi o New York ense ya America. Today hundreds of millions of people are besieged by anxiety about their present and future security, dignity, and prospects of well-being. Asege ikaro abagawikirana noyo kwamereria ekerogo kyobonya kerogo borogongo rwa Afrika Raila Odinga omwaziri otenenerete amangana arengete chinse chisiko naboigo omonene bwa waziri Musalia Mudavadi egati abarayibande kurwa ase serikali yaye kagosanga n'ababwatani baba wikirana kurwase chinse ao nigabaga kwemurunganiria enchera chinse chiritaraba chikogendera unachiabere chiko chigwa maega chinga ki emeroberio ao agendrete yamagenderero. A status quo that undermines and cannibalizes the United Nations systems at the expense of progress in humanity's collective journey to the future of our aspirations is totally unacceptable. The existence of this inimical clique of geopolitical formations defies the fundamental values and principles of the UN system, and its operations have led to alienation, mistrust, insecurity, and exclusion of and among peoples, nations, regions, and continents. Gatiamanga naboigo abagago ichanera nogo tigo maega chinga ki emeroberio endrete kobe kwa yokurwania ogonchereria kwerire naboigo okwegwa amakabesa asenchira etari eya obwasioku.
No meaningful climate action or development can take place in conditions of financial distress. According to IMF data, as of last month, 10 low-income countries were already in debt distress. The 3.3 billion people in these countries are trapped in a vicious circle of emergency responses, reconstruction, and recovery from more frequent climate shocks, which diverts resources away from both development and climate action, and sucking vulnerable countries into a downward spiral of debt and environmental stress. Nabaga okwanira emeroberio ensi ya Kenya ebegete asokorwania owonchereria kwelire wetera asekerenga eserikali yaje ebegete asogosimekwa kwemete bilioni 15. Interventions arising out of the Nairobi Declaration is the establishment of a global public climate financing mechanism funded through a global carbon tax on trade in fossil fuels, as well as an emissions levy on aviation and maritime transport, including the option of a global financial transactions tax in order to make available dedicated, affordable, and accessible capital for green investments at scale. No better returns anywhere than the tremendous investment opportunity in Africa's potential. Such investment would drive green growth, creating jobs and wealth, while decarbonizing global production. Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Biyake gima omwanche murielia eyo netaro eyo murai wense asensemeria New York chingaki agendete gusanga na baraikorwa sichinse naboigo koene kyanga nkobeka bale emirobire mekenu ase ogotinya obokoreri Mate frida ta inyensi ya lero ense ya birenga na benge kinyoro na bokorara New York wikira Ndizi TV maambi nali na frida ndege nali na migo yangi ya ngeti ye chinde ati ko totale ngeti getarawani bisa kwa ni uri ligo ko gende ya ngumbo ikalibo liko kina askore nde frida ndo chinga nige tambo kerekia na mono ngatoro chingu murai wense Dr. William Ruto onyeke wankiraire nige chinkwana enjera ko bagako banga mangana na basongo balinkwe ko zatenga no murai ina ro murai agini kwa ground vitu ni different kino matenga frida na bete ka kuba na rotinga ranking ne ya bete soka kabisa asabarai emiyemo matwari ko rank wali abarai banda ka korabia no singa na bete no nyanga abasaba bakurobekana ya rank among the top 100 leaders kabisa ase kulende toko ganinga umura gwensero tule muri tuna kuro chinkwa na chingiya aboigo ase ebikoronaro abe gawikirania no singa ebintu binga bero kwana na mono emiro bilabete go yokurwani go nchirya kwelire Timatinga kubatkana nikirenga begete igusmikimite arujinga ba Kenya babeire bagwitabirana oseba go kolera babeire bako bind to the idea osmeka kimete bo gwikerawa ngate egati y'abantu magentana ne serikali county nchigenda teno morobelio yo ende kwa nekimete gonchirya kwelire ngwa bago go affectinse ya Kenya sana ndo arujinga engakineroro mu basobe seko obete ko koene kigwa ngaroranga endagire kabake kubora sense ya Kenya ande ndo twarde mbuli nyinge yabage koene kigwa kaene kengalira bali abereli gokororwa igonga bwikera ase vision abwate ya 2030 nabakonyoranga emeteri yabwe aganeti gosimeka chikaunti chiserikali chikaunti chabere chikomosira ebyombe mbiroro byabere bigwesoke nabakoneka nga emete ngosimekwera chinsemo kole ntubana tukubwatira na kigima ase okwene kinga tuabire togosimeka emete kwabiro kukuna chomote simeko yonde simekebe nabo igo
abantu bari bakongokigima sama tukabona konyoranga asinkiria mate amangana gochaka ngora tali das motu ali na nimwao kabisa nyonga ni compound yo na wote banga in compound yane into na bingo kitera nemete kinendo ya rasinya sinjira lakini na buku bali batabwati na buku amwa usmike mete ase compound yao into kere ekenge nchokigima na ende by the tali mete ivi gosimekwa emete na rore gosimekwa eyutora chikwene kingatili go chiko kamuke chindo checheito mete na rore asmeke ekongusa mache kabisa kwanyaranga nonye neli roba lyabiri ligonchirire yemete na rore igwenderete gosimekwa ere uye kigima kolena bange babere wasumuro beri wensakia imambi ya abono wetera asumtandaito Facebook, wetera asumtandaito o YouTube, wetera asumtandaito www.ndizitv.net. Wetera orangomba na bareba wasumuro beri wensakia kuchinga Natasha Mcute korwa kanyimbo nele toto la kisi Nancy Ongili Nikondani. Following a good morning, the Bandizi TV ni Victoriana, Lydia Nyaboke, Violenta Lasbona, Mukogoti Patricia, Paul Siro Mwalimu, Wilfred Andu Machini, Anu Mwasili, Omosuribusu, once kwa watebanga basomoro Yubin Sakia. Omosuribusu Susunere, Obega Sosomoro Yubin Sakia, Kirandi Dennis, aka Mosuribusu, Korua Nakuru City Salams Club, Nikondani, Wapi, Joshua Mbetirimba, Omwana Zilizopendwa, Atambo Sekario, Joseph Shela Kemunto, Victor Mondo, Mienda Salome Onyoni, Kefa Atu ya Kirwanda, Lydia Nyaboke, Umwigogo Kinami, Umwigogo Weskimu, Somonge na Weskimu Jena, Moreka Lineta Mokogoti, Madam Pauline, Kerio Mukungu, Oyeso, na Vini Sanganye, Tanga Baba Wasimi Murobiri Winsakia. Kirondoche engineer Kale bawate banga watching yukuro nyantrago iveno egetongo mbiyemana sana Job Omayo ate banga watching live from Nyamwetureko Nyamira County. Kirondoche ngajeria Keruba watanga good morning and blessed day from Manama Barin Kingdom Goika Inka Kisi County Kanyimbo Mwakiage Village na baibori bana Samuel Ongeri na my mom Mariano Ongeri na bana bana Masi and Mark na my husband Ben na bategere bonsi batware litukoligia. Engineer Caleb watching live from Nyanturago Iveno etago na aremi Murobiri Sakia Vincent Onjari watching live from Kisi Mosocho Raganga. Mbusuro engia korwa Onjari wa manchani akondani na Dori Sedo Nyatoto Aburi Vechinga Peter Omari korwa Sukuta Nyamachi na etakuwa Murobiri Sakia Ben Andrew live from Nairobi. Good morning, Nanda Kwatumoro video Winsakia. Charo William watching and listening in from Sensikisi. Agatanga lovely morning to Stera Mora from St. Jude Egesa, Alice Kerubo from Banda, and Lydia Nyaboke, Nigeria Kerubo. Abundo singa na babera so mimoro Winsakia. Intorati gonde isiko. Koreno mwancho mwana TV una botambe ni gotoso asintunda akabere. Tuwa kumurikira asa magazeti ya gazeti ngubagi kumurikira na gazeti ya The Standard. Nancha sensemo ya nene gazeti ya Daily Nation teto siyo mechiduka keigo toko irena anto kumurikira magazeti ili tukulierero. Tubasa kusuka tubasa konigera. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe getasini kia Ndizi TV.
na bugutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili guturigireria na bwigo gusonje mirubiri yitwa chinse 24 nyaranka na bugusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart tv iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisuwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkelikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Mwacho murigeria umirana inche Mildred Momanyi gochakira buchi tariki 22 kuikachi tariki 29 engaki togo chokoretera eyemaseyemo amorkereri yoboremi kurwa ase omuchio Nairobi gakoretwa sore nigetaseni kia Ndizi TV engaki kiabwaterane no mobogani o Camel Park togo chokoretera mangana na oboremi kobaroki oboremi bunabaremi rosomete mama ni muzabi mama ni oh yes. So, and we are going to do what we call face painting na eating competition huko hivyo abalimi ndagera yeto ama toka gutuno tumerane Jamhuri Grounds courtesy of Camel Park, the pride of Kisii na Ndizi TV Omwasubo Mogusi. Camel Park, the pride of Kisii na Ndizi TV Omwasubo Mogusi. Ekibungo kirituko bunagekoretwa sore n'umurubirio w'insakia Ogosoma kwirituko lya lero nigukora gukurwa asegetabu ya Isaya ekibungo kyemerongo ene nemo ogosoma kwaye waikumi asayo timoiroka injenigo inde amonainwe timoichana injeniche nyasaye oino nimbabeke chinguru mbakonye nimbasire nokoboko kwane kwoboronge bwane ekyo nekibungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'insakia omwanchu murigeria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigeria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba enotisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebosyo bwechiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwanso bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria ng'ambiye muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buya kebo chenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio ubwo komenya okuya webwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro ekoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turikunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabiru muchando gakarekera bwagochire turikunyara gukora mirimo iri ngokora umwana ataraikie miaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumuto okomenya okuya kego chenu ritukuri ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri ijuma tatu chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagachire karenke batomorembe yekoreto buya aseke nyoro amasikani aba bintu byabo bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro moyweri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda banga babasamo kubacana asenga tikuri myaka abakonyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibas chingwana na Girokende ebikoro byabo byakarito uko muchana koroko ngoli mumura nabaho teba bagusinga baterere mboli mumura eyente kenene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nabono asa monchirio yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikera chinsebere nenusu tutenenie omochie ayumure migiata kurworo gonkorwo gusi nichisemo chiyetanaine wono na nkakiende yonsi talera eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusialire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange na obare imiyumu chubusungo ansamangacho
Boigo Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Urusagironde Nigurule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na Boigo Urusagironde Nigurule nsemo ya Jogo Angene skuru yoburuso ya Jogo Primary na Boigo Okoba Kirisimi Iliko Manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future, one harvest at a time. No mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobere sabari ntambe asago kirete iregiseri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bunabono cyanga cyabana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products ci mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto cyake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imiyumu cy'ubusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells Kurikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiriche spray paint no chire babwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine ayenomo Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ya kwamba lazima uwe na visa, study visa.
hiyo study visa, tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokorwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Tumekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibas CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo bantire nikiumbe kiriye gikurigiro y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Eduka eria kwa iwaba gukwana yoko ni bintu byukwagacera imeyo muchobosongo nige kurukwa Sha Ceramics eri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako ni bintu vile original neri goririanse gora tiles cha marbles chichuma chukwagacera amabati esimiti PVC ceiling chitangi chukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards, chirangi, ebirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichabi, toilet, gypsum board, ne chirangi chikobrukanirwa ne computer. Na bwoko bakire simi ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda inye isato kianda isano na ibere Sha Ceramics for hardware and sanitary. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biyake gimao mwancho murigeri atangwaligania sentonda ya kabera sentonda yigato kumurikira amagazeti yelitkolye rero ekerongo gwetera ase gazeti ya Daily Nation page nentangane kerondo cyo muri kibe gazeti ya muriketelingana limwamo nga kibono ase abakenya abange babere bakonererwa arene chimillion chimisana na 220 kubatikana namabaga yemeremo asensemeri ya Germany ekero asensemeri chinse chichesko ekero ngabange babere bawo Syria enibo yabo anene ase wetera kampuni ya Vintmark Travel Agency Limited yabete egiye kulire ira abantu abange nga mbachikoba
bakoba amabaga yemirimo ase chinse chirichesiko boiga sepeje tangani nemurikerete ng'akere tkoligara abanyanyimbo babete bakobeka byara bari korobekana ase ensemeri ya Rambe Avenue imiomochio Nairobi kubatikana no mogiro yogendete kwanike wa ensemeri University kurasa babatani bekiombe ya University Academy Staff Union abayigo kelia kya Kenya Universities Staff Union abayiga sepeje ntangani ne murikerete ngakibona ase ensemeri yababatani abubarange no muraibwense ngakibona bagendete kwene keliberera anene asumswada boku mwaka isiko omokonyi bumuraibwense Rigathi Gachagua orachikoba kogo ikigwa bosibwe Senate kubatikana no museneta kola sensemeri ya Tana River Danson Mungatana oyobete gago chakia omswada oyo oiga sepeje ntangani ne murikerete nakia nsemo yaye John Bandi abereka gwesokia nabayiga kukwanira iguru ya marago babere bakobeka anene ekere barachikoba gutwara OSI oseba kobeka SI yogwanchirana ne kampuni eri ya Dani kobwatikana negetige chindege gya JKIA sabereka gukwanira ngagati yabo no kwenekia ngabakora emirimo bali ba JKIA ekero Adani arabega koira egitiekyo mbabe bakogendera no bokoleri bwabo Boiga sepeje ntangani nemurikerete ngakibona musacho yomo aserieta Alvin Odwambo Mulo nakia irwete gokonya ekazini yaye kubwatikana namamocho abetega kumubwatirani nakibono nera abetega kwenyora sigisibo naboigo gosiria emirimo yaye naboigo family yaye Tena nayo manchumuri yatosa asepeje ne ya kabere gazeti ne ya Daily Nation iyo murikerete omugiro abwa borokia sensemeri University ne kyogendete ko enekigwa anene asaba gwatani korase kiambe keriya kuso na boigo oasu bagendete ko enekyanga niko amagani yabo kubwatikana ne CBA eyuba bete bakorikanse ebwenete gwikiranirwa asibabuliriye serikali mbago chukwiranira obukoreri bwabo wika ekerero kyabo kyabeire kegotegererwa sepeje ya kabere boigo ne murikerete ngakibono ngusana negendete ko enekigwa gati yababunge nabo gasensemeri executive kubwatikana no comment kana kweli goli riestima kero muri kibegazeti ya muri ketenga omwaziri w'ekingoro cy'umuriro pyo wendanyi nigo konyarabikire ese yo gwanchirana asensemeri yo kugora wasensemeri ya power purchase agreement igoro y'ekingoro cy'umuriro asikolendo kwamerere yakogendeta kwene kigwa ase ebunge asema boli amange agendete ko boli okubwatikana ne deal enya eyera chikwirera rigoriri estima wokina ase page ya gatatu mwanchumuliye ne murikerete omusacho yo masirita Alvin Odhiambo oyo betega kobeka bail ase kazini yaye oyo betega kubwatrenigwa nama mocho yo boibi goserobali with violence anene ekero abete gakumubekera bail naboigo maiga yaye gocha kwenyora ase etera wako yowe miaka emerongene neyemo nigakwerera na kyabetega ko gakobekera ekazini ya bail chiribu chishiringi chiribu chimisano na ibere asekorende akabaga kubwatukana bogi kazini ya ekabake gosira senjira yobututukano asekorende ekigambiro kyabetege ko mukige tambukira nabo yokombekera egesibo kyemyaka ebere ase page ya kane mwanchumuliyelia ne murikerete ngakensemeli yo maseneta korase county ya Tana River Danson Mungatana abeire gakobeka omusoda boku mwaka isiko omokonyi bomuraiwense Rigathi Gachagua kubwatikana nechimbwa chiaye asabire gakonekia nganigo atari kubwate machiko korwa ase obisi yomokonyi bomuraiwense ase page ya gatano mwanchumuliye negendete komurikira igoro yo gwako isiko komokonyi bomuraiwense anenekere yabirige korokana ngabali bale ange no muraiwense nabo bagendete ko enekia Gachagua obeire kagwa kwa isiko
Oscar Basigo ikasepe jini ya gatano na rimo ande mulikirite obotutukano obwabere boko ene kigwase chi agency echichikoena na amabaga yemirimo gochia ase chinse chiri cheska nene kerba mulikirite wagishe kingori oyo betega kwibwaterania na mamocho anene ase obotukibo betabogo chaka ja mutinyo gatana gatatu mwakoria kubwatikana n'abantu babete bagosiria $1,000,000 chimisano nemo babete bakwelikyane kampuni yaye ase okogenda chinse chiri cheisiko elinde ko bakonyorera emirimo ekero muri kibigazeti ya muri ketenga baroba bete bagwakana gati echiringi chiribu emyeyemo goika chiringi chiribu emyeyemo ne 40 asikulinde babete bako chivisa cyabo cyabete achiko tuguterwale n'ensemeri ya Canadian Embassy y'URM ya Kenya ekerba bete bako mulikira nganigo amasakarabo atalinge amaikirano kere kyombekeri ya DCI gusaba bisakura ensemeri ya DCI babete baguske bosiki file gocha ensemeri ya Director of Public Prosecutions ase page ya gatano na kabiro manchu muri yene mulikerte kingori korwase kampuni ya Vintmark Travel Agency na kiwanase etara yo muraibense Dr. William Ruto asensemeri ya Germany abetenere ka gwikira na ororo anene kerabetega koira na kabaga ko ene kyangensi ya Kenya yaberige kubeta eseinse asira chikoba kegwanchira abantu gwetani akiri buchi 250 abo bwato bumanyi na bayigo batabwati obumanyi kwenda asensemeri ya Germany linde ko ene kyanga nko enyorera bali amabaga yemerema so tega ko ene kyanga nyonde bwensi gwate endoto yo gotara sichinse kiri cheisiko wose gosoma wose kwene kyangango korale emirimo ngoeno nabare gokoreri anene asi okwene kyanga kero yo mubiri gagukirania endoto yana nabo muwaziri mchwani gabiri gakwene kyanga mbabe bakubika marago asoko ene kyanga obunereria gwetera asokonyolera mabaga yemirima sinse cheisiko amboligo chikoba abogwekiraniwa anchumuri gwikase page ya gatana kabere nongwekira omwelyo bukumulikira magazeti asemambi abonega anchumuri ya ndizeti bino turatogosoa ase gazeti area ya The Standard ase mambi ya abono ase nduchenga page enchangana usentangani engane mulikiri asobwagare nigoro yenchira emechando endate komonyora omokonyi bumuraibense Rigathi Gachagua abarai babeire bawe soki bene na guchakia esegi ya bene jokumurwania omorai somokonyi bumuraibense Rigathi Gachagua kubwatekananga nomuliki bwe gazeti yeni gatebanga nigo guchaka okwana kwaye osokobeko kumuswada olioko kunga censure motion oliobeire obete kokobekwa anse ebunge area ya Senate no mutakano bwemechando egandate komonyora omokonyi bomurai bwense anse boigo abari bande babere bagwesona nigati nakogendera kuruta chinsa se chikumurwanyi omokonyi bomurai bwense gati abo no mugabana we county area ya Umabei Gladys Wanga ntubate Francis Atwoli Gadoni wa Mchomba tukatwara boigo Mili Odhiambo umubunge kuruwa ase ebunge area ya Supernova ensemu yende niko amabera betaka utinda abusaka kina ase ebunge area ya Senate ngaki omo waziri utinete kiganje serikali John Mbadi abetakirana ase ensemeyo tinke betaka kubakwanira igoro yenchera serikali wetemero belio anemono igoro yokoni wawege tige chindege keria ya Jomo Kenyatta International Airport asama birera betakina kegima ase epunge area ya Senate igatia manga molekira gazeti ya The Standard usikose se page ya kabiri gazeti ya The Standard nigo omo waziri otenelete amangana lete binto bitonchokana ine Aden Duale tingekere ukwana as egikarogia Africa Green Climate Financial Nation Designated Authorities Conference as omochorio Nairobi nigabeta kuralinga Kenya nigenda takorabia anemono asokolenda ebintu bitonchokana ine ko gwatekananga nigo wikirabono Kenya etanga ine as ensemeri kurunga carbon marketer
Tusikilize kazi peji ya gatatu gazeti ya The Standard. Gazeti ya The Standard peji ya gatatu ngemulikirete anemono enchira Kenya igendrete koba geko buseba ndera ya Kenya ndete kwiruka igoro kigima ase enseria ya Germany chinga kibande to chengera ege ikoro kyabo emaire umarawe Dr. William Ruto konyora libaga lya bene ase wekirana ase ensenyuranga konyora libaga liokoro kya ebintu mokora ase enseria ya Germany tikirigendo kere kiororo kulende nigo chinse chitali eche European countries tilibwantirwa kulende nse Kenya bete konyora libaga lya bene ase gobon nigo Kenya egendrete busebandera Kenya tibiruka kigima ase enseria ya Germany. Tusikilize kazi peji ya kane gazeti ya The Standard ningemulekete anemono enchera omwaziri atenetikiganja serikali abo igote nerete enibo ya serikali John Mbadi atakonyara chinkongu anemono as ogosanga naba senator igoro gekirete nga serikali kobanga yotware kirenga gyokwenda na kwenda na egetike liege chindege kuchi ase enseria ya Adani asabeta kubuli wa mabuli ya makongu nomo senator we county ya Kisii Richard Onyonka uyobeta kona na amarube atato alia akoroki igoro yomo radi oyobose ekirenga bwate ne kampuni area ya Adani asewigo abete gago tuomana kigima kutuchinsa senomo senator we county area ya Kiambu Karungo Vangwa. Tusikilize kazi peji ya gatano gazeti ya The Standard nige kampuni iliyokodege kendo kuchia asiti kampuni chinde erabege wakana ege ekiombekelia gya KRA chibesa chekerengo ichi milioni merongo ebere na isano na ibere yenkubwatakananga nogo ta ikirania bose ogo tumana ase ensemo elia yuwakana kwibango. Tusikilize kazi peji ya gatano ne magazeti ya The Standard ngemulekerete anemono igoro yenchira chibesa chiabete chiko iwa ase kampuni elia ninyagitali elia ya Nairobi Hospital ngemulekerete asobwagale chinchira chibesa chiabete chiko irwa kwikiranga nonyanga nomo omonene bwe nyagitali bose omuntu dente nyagitali eyo akabaga usiria obugima bwaye ase entutukano asenchira jobo tutukano. Tusikilize kazi peji ya gatano na kabiri gazeti ya The Standard yemolekerete igoro jobo kongu abantu bandate gwetera anomono igoro yenchira abosokonyora ebibanda sumusubate mwabata gwe kwimurunganira yakubwatakananga yandate utera chikuge chinkongu nonyanga nokonyora bokorerwa serikali asabetereri botumikano ne kibanda kelia gya Kanu asokonyora obo koleri. Tusikilize kazi peji ya tano katika gazeti ya The Standard nyamolekete nganigo mokonyombore wense daraba konyora omweso usandate utera chikuge chinkongu eyokubwatakananga niengo abarai batari kumororera amabera autorochinga omorai utenete abakori emeremo Francis Atuli abete gakomochia anse oko chaya omorai wense Dr. William Ruto omomanyi gwamangana alengete lichiko na boigo amangana alengete siasa mtahingunye boigo akabagwe soki bene nago kwanera igoro yenchera omorai wense Dr. William Ruto abeta konyora chikura cha Mount Kenya atabuati Uhuru Kenyatta aseigo nigo akotebanga wikera omwaka ogocha osinga ichobo cholyo nene nigo Ruto araba kubwa kigima kuwatikananga nigo ensemo elia ya Mount Kenya yabeire ekwenda kumwa okoboko peji ya kianda gazeti ya The Standard ngemolekerete anemonombando kiabaraba konyora chinguru kubwatakananga nugwa kwisiko kwa gashago bosetinga ki omoswada olio censure motion orabe gogweta ase ebunge elia ye Senate igati abareba bere bakomolekeruke gimano mwaziri oborendi ubweme kithure kindiki oyurabe akonyora chinguru kigima
ndo yobera wakiro ikugonga nero ra chikoba omokonyi gumurai wense abo igo Gladys Wanga igati abara ibande baraba bere bakorokana ni waraba ko igwa chinguru kigima ekero agashagwa arabe gangwa kwa isiko toskebosori se page ya page ekobwatia page ndo chengane page ya 10 gazeti ya The Standard yokumurikiranga ikuwatikana ni bili ya mungatana yandeta ko yatalibirera nene kigima korwa ase abarandia ababere bakomochia lichiko erio nago sabanga gotuguterwa reri nde chinyomba chiko sasima chibe chikonyora obusibole bugo sasima ajuna mange linde kwemanya abokwegorera gazeti elia bwanchito mwanchumureria Ondizi TV na kwemanya asentira jobo agare aha omwancho muri yagoikeraga abo no togoikera omweli obwo kumurikira magazeti eri tukoria rero kurinde ni oturabito gosoa sense media kabere ye studio inkoira na ntobeto gosanga no mugeni bweli tuko rero tobasa gosuka tobasa konyegera Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanjira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Amariogo yemete nigabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko. Ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire amange. Ande karawa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe. Chigo kumureka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigo totengi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya bakwa mariogo ana abandi machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakuguikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana inde bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwense kara bwachire
ese kwaranyura mario munali nyagitari kwangire koigubuya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine byabaroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wa osoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli naboigo gusire byago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kelija drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 cyanda inye isaranemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Eduka eria kuigwa bagukwana yoko ni bintu byukwagacera imeyo mu cyobosongo nige kurukwa sha ceramics eri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako ni bintu bire original neri goririanse gora tiles ya marbles chichuma cyukwagacera amabati esimiti PVC ceiling chitangi cyukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards, chirangi, ebirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichabi, toilet, gypsum board, nechirangi chikobrukanirwa ne computer. Na bwoko bakiresimi ase namba enoti 52 enoti 3 kianda inye isato kianda isano na ibere Sha Ceramics for hardware and sanitary. Ekibungo kirituko bunage koletwa sule numurubiryo wensakia abasoma kwirituko lya lero nibukora gukurwa asegetabu ya Isaya ekibungo kyemerongo ene nemo abasoma kwaye waikumi asayo timoiroka inje nigo inde amonainwe timoichana inje ninje nyasaye oino nimbabeke chinguru mbakonye nimbasire nokoboko kwane koboronge bwane ekyo nekibungo kirituko